Cancoş. Ne yaptın? Ne yaptın kuzum? Bunlar ne bunlar? Bunlar ne anneciğim? Ha? Tuvalet kağıtlarını kopartıp yere mi attın anneciğim sen? Evet. Hadi süpürgeni al da bir süpür bakalım burayı. Süpürmek zorundayız. Al bakalım süpürgeni. Getir bakalım süpürgeni. Getir süpürgeni anneciğim. Hadi bakalım. Süpürelim bakalım içerisini. Süpür bakalım. Ha. Evet. Evet. Heh, aç bakalım ayağını. Süpür bakalım şimdi. Süpür bakalım o çöpleri. Ay süpürmüyor mu anneciğim? Dur ben sana gerçek süpürgeyi getireyim, tamam mı? Tamam. Bekle bakalım. Evet, geldi mi gerçek süpürgen anneciğim? Çalıştır bakalım anneciğim. Ayakla mı basıyorsun? Çalıştır bakalım. O fişini çekti. Dur fişi çıkartalım anneciğim burada. Bana mı? Tamam, evet aynen. Ona basacaksın bebeğim. Yavaş. Hadi. Yapacak şimdi. Sen de süpüreceksin. İle ayakla mı basacaksın? Heh, çalıştı. Oh. Hadi bakalım süpür bakalım şimdi. Aferin sana. Aferin. Evet. Evet, alıyor mu bu gerçek süpürge anneciğim? Gel şunları topla, şunları. Gel şunları süpür anneciğim. Süpür şunları anneciğim. Evet, aferin sana. Of Can, ne kadar güzel süpürüyorsun. Çok güzel süpürüyorsun anneciğim. Aferin sana bebeğim. Süpür anneciğim, süpür. Süpür. Evet, süpür bakalım. Biraz zor mu oluyor? Zor mu oluyor anneciğim biraz? Devam et bakalım süpürmeye. Devam et. Oo, bitmiş. Aferin sana. Bak şurada minik kalmış, minik bir tane. Al onu da süpürgeyle. Can bak burada bebeğim. Al. O miniyi de al. Aldın mı? Aferin sana. Çok güzel süpürüyorsun. Bayıldım. Kapat bakalım. Şimdi fişi çekelim bakalım. Sen çok iyi becerdin bu işi tatlım. Çek bakalım fişi de dikkatlice. Olmadı mı bebeğim? Aferin sana. Gel şimdi kabloyu topla bakalım. Gel bebeğim, kabloyu topla şimdi bakalım. Evet, şimdi ayağına basacaksın. Aferin sana tatlım benim. Çok güzel. Her şeyi yapıyor bu çocuk ya. Ay ne kadar başarılı. Her yeri temizledi. Onu da çöpe atalım o zaman. Bay bay yap bakalım tatlım. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Can çok güzel süpürge yaptı.